amene ili ndi Ben Longwe, dzina lina la Ben Longwe ndi mavuto akuti iye sizimamutera iye ndi mavuto mwa dzina lake. Kaya kuti chani kwitako. Anyway guys, thank you so much. Ndi kulandireni wokondedwa omvera lero lino pa 3rd of February 2025, and it happens to be on Monday. One my time says 35 minutes after 9 a.m., which is 25 minutes to 10 chigawo chimene chakumawa. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulendereni motemo kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana ndithu kuphunzitsana zina ndi zina timati current affairs. Current affairs, kapena country affairs, country affairs, zinthu zokhuza dziko lathu lino, kuti dziko lathu lino lili bwanji. Tikuthokoza mulungu kuna kuti ifeyo ma preachers ife timanena kuti as the man is so he is. Mene munthu alili ndi mene alili. Mwayiona imeneyo munthu akakupasa dzinako kuti mavuto umakhala mavuto okha pa muzipo. Mavuto kawo sataya because of the name. Nde mwaliona dziko li pa 5 years mene laendera nde simungafunsenso mafunso kuna kuti why is it like this. SADC region kuti muione panopo ili gwede ndi nkhani ya ku Congo, nde mufufuze kuti kodi chairman wa SADC ndi ndani. Ndi pamene mudziwe kunena kuti nkwanisa otchera jekete sapisira. Ine ndi Charles Ben Longwe pano pa University of Hard Knocks kumene timaphunzitsana kugabadulana. Malo ake ndi ana. Kunoko mmene timaphunzitsana kuna kuti munthu akayankhula nkhani yokhuzana munthu wina ndikuna kuti achimwene apapa mwalakwisa. Nde kuti owuzidwa kuti mwalakwisayo amakatenga polisi yonse kweri ya 30 kuja ndikuyiroda matraki ndikupita pa khomo pa munthu anayankhulayo usiku ali mbulanda kumunyamula. Kumunyamula ameneyoyo. Ndikumutenga upita naye ku polisi, kufika polisi yako uja ndikuna kuti tikumunyamula usiku pompano tupita naye polisi ina ya dera lina. Ukachitikaso sokaso kukutengaso kupitisaso ku point C iso. Tili mudziko limenelo. Kufika kupita ku koti ndikana kuti state ilibe kayombo ndipaka dali pano nde munthu yada muba musunga tizikafufuza kaye nkhani zakezo. Ndi dziko limene tili paka dali pano. Dzina lake Malawi ndeli inolo limenelo. Mwayiona imeneyo. Usayankhuleko za chimwene, usayankhuleko za nkolo, uzingwayamikira iweyo ntchito yako zingoyamika izikomo bwana, iya izikomo bwana, iya izikomo bwana. Pamene alakwisa usatchulepo yayi, ukangotchulapo nde kuti iwe udziwe kuna kuti uzigona diso lina litasinzina lina likuyang'ana. Otherwise uzaona nyekwe. Uzaona nyekwe, uzaziona, uzazigwira, uzazinunkha, uzazidya. Panunkha mpira pano makolo, panunkha mpira. Makosana panunkha mpira pano. Pa Warm Heart of Africa panunkha mpira. Nkhani ya ku Congo mwaimva. Mwaimva nkhani ya ku Congo. Dzina atu la dziko lanuli likuoneka ngati likusowa pa nkhani yoti ibwezerese sanite ku Congo. Dzina lanuli la dziko lanuli likusowa. Sili kupezeka. Sili kupezekako. Anthu amene apita kumene kujako kantani kuti akaone kuti dziko lija tingaliwombole bwanji kulichosa dziko lanu la Malawi li dzina lache sili kupezekako. Koma ku peacekeeping akhala kupita kumene kuja ku peacekeeping. Watopa president wa ku Congo kuti no, enough is enough. Ma peacekeepers mwakhala muli kunoko kuti mukutithandiza komano zochitika zake sizikudziwika ngonde kupitirabe tikulandidwabe mwakuti tatiye tifunse kuti kodi chairman wa SADC ndi ndani. Mwayiona imeneyo. President Trump wapereka ma sanctions ku dziko la ku Africa kuno. Ma sanctions kuti zakuti sindikupasani, zakuti zinazo achita kungokhululuka kweta ezindangokukhulukirani ndizikuchitirani. Koma zakuti akuchoka kuno ku USAID ku Africa kwanuko ifeyo tathana nako. Nde mufufuze kuti ku Africa kuno chairman wa SADC ndi ndani. Ndi pamene mudziwe makosana kunena kuti jekete sapisira nkwanisa ochina ine ndi Charles Ben Longwe. Nkoko ogona mwene.
tumadala madala kunoko ndi mafumu kuno zimene tidankhula kalekale ndi zimene zikuchitika paka dali pano. Ndiye mwamumva Ntanyiwa atu akulimbana ndi General Commander wa Malawi Defense Force. Akulimbana naye pano osatiso masewera. Sizili bwino pakati pa Ntanyiwa ndi General Commander wa Malawi Defense Force panunkhampira pa social media. Koma look here. In the Charles Ben Longwe. 2 years ago. 2 years old, it's not 3 years. 2 years ago. Timanena kunena kuti a General Nundwewa musawachote. Chifukwa munthu uyu olo ali ndi mavuto ake koma malamulo amadziwa. Ndi manena zimenezo. Nthawi imene timapanga ma demonstrations ndi achina Timothy Ntambo anapereka heavy security a General Nundwe kwa state president wa dziko lino amene anali Professor Arthur Peter Mutharika. Anapereka security osati amasewere. Anthu mpaka umana kuti akuyenda ndi ndipiti wa asilikali chonchi ngati kuti dziko mwachitika nkhondo. Kubwera kwa anthu ama opanga ma demonstrations anapasa security ya mphamvu kwambiri anthu ochita ma demonstrations. Mwayiona ameneyo kwapasa security yochoka ku Malawi Defense Force. General Nundwe amene amapereka security ku state, amapereka security kwa ma citizens. Kumufunsa manena kuti I am mandated to do that according to constitution. Ndikwenda to save president of that day. I have to save him. I have to give him security. Komanso ma citizens and ziko muno I have to give them security. Amatero General Nundwe. Mwayiona ameneyo kuchoka pamenepo ma judges amene anali ku constitution court anapasidwa security osati ya maseweraso yayi. Mwayiona ameneyo majaji amachita kuyenda ndi asilikali ndipiti wa asilikali kupita ku constitutional court. General Nundwe amachita zimenezo. Ndinafunsa kuna kuti kodi mukasintha ma services amene watizapeza TNT sasinthe General Nundwe tinayesesa kupanga plead ndi General Nundwe. Antanyiwa anandipanga attack pa social media. Ben Longwe, this ife tufuna ameneyo wanyuwaniyo, wotere wanyuwaniyo ndi ameneyo nguo yatikwana tavala. Tikamana kuti ife ndakulu nkoko ogona timayang'ana patsogolo. Let me tell you something. I'm not perfect. Ineyo Ben Longwe, I'm not perfect. Ndinene zimezo ntundu wa Malawi udziwe, I'm not perfect. Chifukwa mbali imodzi yokha ndili bwino, mbali zina sindili bwino, nde mbali imodzi ili bwinoyo ndimene mayigwirisa ntchito. That is where I'm very strong. Mbali imene ndili bwino nde ndikuze ndi mbali ili bwino nditi. Pa dziko pano pali anthu amene ali ndi maso ali nawo amauna, ndikumauna patali koma manja alibe, miyendo alibe. Nde Ben Longwe amene mwayiona ameneyo maso ine Ben Longwe. My strength is based on kuona tsogolo, pa tsogolo pachitika zotani nde ine yame ndi mauna ndili ndi maso. Nde pali anthu ena ali ndi miyendo. Achina Boni Kalindo ajali ndi miyendo amene aja. Ndikuwuzeni pano mwina simukuzuwa chinsisi yayi. Amene ajawo ali ndi miyendo. A Boni Kalindo ali ndi miyendo. Ine miyendo ndilibe. Ndili ndi maso koma miyendo zero. Mwayiona ameneyo Boni Kalindo ali ndi miyendo. Chifukwa Boni Kalindo amakafika pamene ine Ben Longwe sindifikapo iye amakafika. Koma Boni Kalindo samaona pamene ine ndimaona. Ndikuwuze na Malawi zimenezi. Iyi pano ndi pa University of Adnox. Boni Kalindo amakafika pamene Ben Longwe safika. Chilungamo cha nkhani chimenecho. Palibe swanga josede zimenezo. Mwanimva? Koma alibe maso amene amaona pamene Ben Longwe amaona. Nde pali ena ali ndi manja amene Boni Kalindoyo alibe, Ben Longwe so alibe. Manja ali nawo. Mulungu sapereka zinthu zonse kwa munthu mmodzi akhale nazo amaupa madama ndikuzikuza ndikuzikweza. Nde Ben Longwe anampasa maso ona patali, Boni Kalindo anampasa miyendo yokuti aziyendera. Ndifake mukapeza kuti iya ya Lighton Mangocha amangidwa ku Chanuku
kukaronga ali kumzuzu bone kalindo amachoka kumachinjiri ku Blantyre kuikwera galimoto mpaka na kumzuzu ndikukaima pa mzuzu paja miyendo imene mwayiona imeneyo miyendo imene mamaso alibe nde ena ali ndi manja so pano ziko ilili kuti liyende bwino pakufunika wamaso akhale patsogolo wamiyendo azibwera pambuyo ndikumabwera manja ndopeza kuti wamaso uja akutengedwa wamanja uja kutenga matope nansali ndi manja akutenga matope akumpaka wamaso kuti asamaoneso mwayiona imeneyo wamanja moja akutenga manja ake aja akutenga zingwe akumanga wamiyendo asamayendeso akatelo choncho wampaka matope wamaso uja wamanga manja wamanja uja wamanga miyendo uja akutenga manja ake aja ndikuika nthumba ndikumayimba muluzi pakama pyo. That's what is happening here in this country. Ndeti kamaona patali timaoneka ngati anthu ozedezeka zimene zikuchitika lero ndi zimene ine Benlongwe ndinakuwuzani kale inu ya Malawi pakanafika pokunyanyalani kuna kuti anthu awawa sakufuna kuti azimva zimene tikuwauza fe tikuona patali lero anthu akulira. Let me tell you, bread wachokatu pa 300 anasiya a Professor Arthur Peter Mutharika kuchoka pa 300 kukafika pa 3000 wakwera ndi ma percentage angati mwayiona imeneyo randi tukwacha paka dali panopo 1000 rands is equal to 200,000 Malawi kwacha 1000 rand 200,000 Malawi kwacha panopo pano timakuuzani koma simafuna kumva mapeto ake timapropaganda kuti pangira izi ndizi lero ndundatiye zoni mafuna kutusa audio imene ipanga kale yachikanga kumandati ndisiye ka imene ndipange ka izizi lero panunka mpira abwenzi awo a Ntanyiwa a General Commander ndi Ntanyiwa pa social media lero sizilibwe mpaka zafika kuti tizakubweza mwayiona imeneyo kunoko kuno ndikuntunda nde zimene zimachitika nzona kuti anthu ena ngakhale akulu amene ama supporta kuti tenti ngweseni Benlongwe chifoti ndi wa kumpoto ndibe nazo ntchito Mulungu kundiberekera kumpoto kuno. He never did that by mistake. He did it in the right way. Chifukwa dzikoli anzeru sangakhale mbali imodzi yokha. Kukhale anzeru, kukhale andalama, kukhale kumene koko oyendesa boma, kukhale ochita zinthu zosazichita mbali imodzi zosatheka. Anzeru anayika kumpoto. Oyendesa boma anayika pakati ndi kumwera. Oyendesa boma pakati otsutsa kumwera. Nthawi zina otsutsa pakati oyendesa boma kumwera. Anzeru ali kumpoto. Ndi zimene anachita mu. Anthu ozilimbikira oziyimira pawokha kuti awawa ndi oziyimira pawokha olokuvute kusavute amazimira pawokha ndendi ku Eastern Region. Boma amalimanga okha. Mwayiona imeneyo. Ena ndikupita umene kondumana kuti imene ezakhala site yomanga anthu okha. Ndene Benlongwe ndikamakuuzani pano kuti ine ndimagabadula sindimapanga zachibwana. Ndikamapanga zinthu. I don't play games. Ziko lipamene lafika poti pa mwana wakanaphala palibe so olo munthu utanena kuti ine zinanga ndine Benlongwe ndabwera pano amalawi mandiziwa ziko likuyenda bwino timatukwanidwa zankabudwa zonse zimakhazi lipanja. Ziko lomweli limene ife anthu amanena kuti ife timatukwana ife tatukwanidwapo kutukwanidwa zimakhazi lipanja zankabudwa. Kungo ima potelo pokuti ziko likwenda bwino, lili bwino kwambiri. Anthu akutukwana. Anthu okuyamikira kuti wayankhula bwino amakhala omwe wa amboma. Amboma ake sochepa chakwera amvelelo. Oyamikira tikatulusa audio. Yoyamikira boma. Anthu oyamikira audio yo. Amakhala anthu ochepa. Mbomamu. Koma ambiri mboma mamati ali mbomatu.
ali mboma. Panopo pano ndikamana kuti bagi ya chimanga ikuposa salary ya constable, police officer, salary yake si kukwana bagi ya chimanga ya 50 kg yokuti sadagayise kunchini sidapite sadakonolese yongo itenga pansika apo ndi phulusa lomwe kandizima akiteliki zomwe imene yoyo kukaigula 50 kg ikudusa mtengo wake salary ya constable police officer. Mphunzisi ziko la nunkhampira ili zinthu sizili bwino mdziko muno. So panoti kamango nena kuti zili bwino zili bwino mwakuti tikunama tikuyankhula mabodza. Let me tell you, things ain't good in this country, period. Whether one will like it or not, komano dziko silili bwino. Zimene akuyankhula mabishop ena wa ndziko muno, mabishop a Roman Catholic azibusa CCP wa zimene akuyankhula azi sikuti ndi mbuzi za anthu. Akuyankhula zinthu zimene ziliko ndziko muno. Bishop mmodzi yekha ndziko lonse lino amene iyeyo akuona kuti zinthu zili bwino ndi Bishop Stima wa Mangochi Diocese. Wow. Chifukwa sipangali phere. Olota khala oyipa mwantundu wanji, olota khala olephera mwantundu wanji, olota khala kuti iweyo uli pa law, pa lace. Mulungu amakupasabe munthu wina kuti azikugwira dzanja. Chifukwa ku buku la Roma chapter 12 akuna kuti muchilole chosimpi nacho chiziyenda. Muchilole chosimpi nacho chiziyenda nde Mulungu samalola kuti iweyo ngokhaliratu opanda nzati wina wake okuti uziupanga lini misozi kamabwera wina wake aziyankhulako zabwino aye. Mayiona imeneyo. Koma ziko lino silili bwino anta. That is the current affairs of our country right now as I'm speaking. Anthu akugona ndi njala. Anthu akuvutika. Salary lipomwe pacha. Kwacha ikungogwa. No forex in the country. Mpakana USA kupereka ma sanctions osati ku Malawi kokha koma Africa yonse, SADC yonse, kumene a president atu ndi acheya. Oh! Teka. Mwayona imeneyo. Nde ine ndikabwera pano kuti zinthu zili bwino. Makosana. Mufuna mundipwetekesedwe. Mufuna mundimenyese inu. Mufuna mundipwetekese. Nde kuli bwino ndimangidwe, chifukwa ndikamangidwa ndikhala safe. Kusiyana ndi kuti mundipwetekese. Anthu andipweteka, andichotsamano, number 1, mano ndikhandilibe. Chifukwa chani? Chifukwa chonoti ndikuyankhula zonse mpana ndi zimene zili background. Ziko ili lanunkhampira pano. Ndi Mulungu yemwe kumwamba watipasa muliri, nyanja ya Malawi timadalira waitseka. Pitani unyanja mukaona, waitseka Mulungu. Mvula imene watseka. Chilichonse watseka. Ndalama watseka. Mabusiness watseka. Amene akugulisa kaunjika pano ndi mamuna. Onena kuti mwina anakhwimira mwanache, anakhwimira atatu ache, anakhwimira thupi lache limene kuti apapa pasamatuluke mikozo, ndi amene akugulisa kaunjika ntauni. Wamba zero, anthu akupita kukayala katundu wawo ndikubwerera naye kunyumba kunyowa ndi mvula osagudwa. Chifukwa ogula kulibe. Tili munyengo ya m'Baibulo. Wina wake watitenga watifikisa kunyengo ya m'Baibulo. Zijati manena kuti ayi tikupita ku Kenani yondenda amene. Tili munyengo ya m'Baibulo pakalalipa. Dziko la nunkhampira. Mabwana, tikuyenda dziko limene kulibeko anti-corruption bureau. Tilibe director general wa anti-corruption bureau tilibe dziko lake lino. Aliyeso panga katangale basi ngati chili chachi jamana kuti zoyipa chitani Mulungu akaona yekha. Ndiye dziko limene tiliba. Zoyipa chitani Mulungu akaona yekha kuti titenge akeni nsonda. Rasi chikomeni. Tiaike hapo ndiye titenge akeni zikhale ng'oma. Titenge Honorable Richard Chimwendo Banda. Tiaike hapo
anthu folo Ken Nsonda apo, a Richard Chimwendo Banda apo, a Ken Zikhale Ng'oma apo, a Rasi Chikomeni akhale apo. Ndeti lembe mau pamwamba paopa tikepo bana yonena kuti better Malawi for all. Anthu atiseka kuna kuti mkunama. Anthu anena kuti zimene mkuyankhula zonzaboza iniyo mkuyankhula za mkhutukumve zopanda paki. Titenge Rasi Chikomeni timwike apo, a Ken Nsonda apo, titenge a Ken Zikhale Ng'oma apo, titenge a Richard Chimwendo Banda apo, tiayike pamenepo. Ndeti lembe pamwamba pake pakuna kuti Malawi okomera onse. Anthu adisekatu. Ndipo aseka chipwepwete kuna kuti mkunama. Malawi apa kukomera anthu awiriwo. A Ken Zikhale Ng'oma, a Richard Chimwendo Banda, koma Rasi Chikomeniwo ndi a Ken Nsondawo. Malawi isiwawe aka anthu. Mwayona ameneyo akana ngati ndikuyankhula bodza ineyo tena akana anthu kuti bodza limene. Malawi okomera tonse we. Malawi okomera tonse. Ndikuti ndikufunsa atufunso. Malawi okomera tonse. Kutulusa audio ngati mene ndatulusira. Kantenge ni mumange kundibwerera usiku kuzanditenga ndi ma armed forces chifukwa choti ndayankhula zimenezi. Malawi okomera tonse ameneyo. Kumutenga Lighton Mangochi kumangochi, Lighton Mangochi kumutenga kumangochi, ndikukamwika kumzuzu, kuchoka naye kukaronga, kuchoka ku polisi ya ukaronga, ukamutenga ali mbulanda, ndikupita naye kumzuzu, ndikadrukira kukhotira kumzuzu. Malawi okomera tonse ameneyo. Malawi okomera tonse. Muntu mozi kumakhala ndi mabero okwana mabero out nthumba okwana 15. Muntu mmodzi. Chifukwa chokuti munthuyo akuzuzula boma, akupanga ma demonstrations kumazula, ndimana kuti tili mu dziko la Malawi okomera tonse. Are you serious? Sugar wafika pa 5,000 kwacha, 5,000. Maderana 3,000, 3,500. No stable price yazinthu ndziko muno. Malawi okomera tonse. Mafuta pa black market akufika mpaka na 10,000 per liter. Malawi okomera tonse. Ndi Malawi okomera tonse funso limenero. Ndofuna tigabadulane pano. Malawi okomera tonse amama njiwa. Do you know? Tikati Malawi okomera tonse mkunjiwa ine. Kulera mwana ndikudya mamuna mpamimba. Malawi okomera tonse amene. Manimva? Zinthu mene zikukhalira ndi mene miyo ya anthu ili pa chiopsezo ndziko muno simunganene kuti tili Malawi okomera tonse 0 out of 10. Let me put that way. Koma tikankhula za misewu ati amanga msewu wabwino kwambiri mulilongwe. Msewu wabwino kwambiri. Kaya ukafika kaya kuchitipa msewu wabwino kwambiri. Koma tikati Malawi okomera tonse samene nanga sinawo samavutika kuti ayende pa ndipiti wa magalimoto kuchoka kulilongwe kukafika kuchitipa pa makhala matatalazi osati wazimaswera. Nde kumanga msewu azimangira zindipiti zawo ziziyenda bwino koma not in a Benlongwe. Not munthu wakunthalire, not munthu wa timati makanjira sizimkhuza zimenezo. Fertilizer kuchoka pa 18,000 pa 20,000 kufika pa 145,000 simungatchule kuti Malawi okomera tonse. Anthu akuvutika ngati ndikunama umbonine ndili nawo. A state akafuna kuti Benlongwe bwera ku khoti kuno uzaperekere umboni. Ndizatenga anthu onse amuzi mwako athu mboni zanga mu khoti. Ndili ndi mboni. Ndipo mkhoti mondizanena kuti anthu mboni zanga 20 million imene ili ndziko muno. Mwina tiasire ka 1 million ka 500,000 anthu. Komano mboni za ineyo pa khoti. Kundimanga lero kuti Benlongwe akuyankhula za mabodza ndziko muno akumanama kuti ndziko muno muli mavuto tifuna ndikazama kuyankhula mu khoti kuti tifuna mboni zanga dziko lonse la Malawi lino dziko lonse la Malawi lino mboni. Manimva? AUDF
azipani tiyambire kuzipani UDF mboni zanga, AUTM mboni zanga, AFOD mboni zanga, ADPP mboni zanga, Mbakuwaku mboni yanga, PP mboni yanga. Tichoke kumeko tibwere kuma church, Roman Catholic mboni yanga, CCAP mboni yanga, Assemblies of God mboni yanga, Chipangano Church mboni yanga, napuse church Mulungu akaweruza eka mboni yanga, Church of Christ mboni yanga. Tichoke kumeneko church chimene cha satanic chimene mboni zanga. Ziko silili bwino ndipo ndili ndi mboni mu ziko muno, olo wina atayerekeza kuti tifuna tikutengere ku court, ndili ndi mboni osati za masewera ya ndipo osayerekeza ya mwina zinthu zina, koma na nkhani yona kuti ziko silili bwino ndili ndi mboni. Tibwere kuma activist Boni Kalindo mboni yanga, Tanyiwa mboni yanga, Bakiri Mulusi TV mboni yanga, Hape Chizaso Gondwe mboni yanga, uyu Edward Kambanje mboni, activist wonse achina Shumba wonse ndani wonse mboni zanga zaidi, achina Bide Malata mboni zanga, Redson Mulo mboni zanga. Ziko muno simuli bwino ojia kujia chifacho na kuti basi nanga muntu azienda yekha iyi abale nafedwa sayenda yekha amakhalapo ndi anthu omusamira omuti adziya asamira gonani pachifuwa apa ngakhale china chafacho ndi chigawenga, koma amakhalabe ndi anthu okuti namfedwa akhale ndi anthu azimulimbisa azimugwira, pokazala maluwa pajamugwira, koma maluwa ukayika pamanda achigawe. Nde ine ndifuna ndikuwuzeni kuna kuti dziko lino silili bwino ndipo ziko loseli mboni yanga. Alovi osamnyanja omwasozo okupa nsomba mboni zanga. Ndekezemepo mnali ndine Sir Charles Ben Longwe Maun kugabadulana pang'ono timvesesani. Thank you. God bless you. God bless.